Hola amigos, estamos haciendo una fogata y acá con mi amigo que vive allá donde están los elotes. Allá, hasta allá. Hasta allá lejos. Acá está mi papá, acá está mi hermana comiéndose unos salchitacos y papas a la francesa. Oye, ¿por qué no quieren? Por eso me los estoy comiendo. Y acá está la fogata, no voy a acercar mucho el celular para que no se queme. ¿Es mi celular? Ya sé que es tu celular, bro. Mi mamá me lo regaló. No sé cómo. Sí, ya sabía, te lo regaló porque antes tenía virus. Ajá. Pero ya no tiene, todo por mi culpa que quería descargar Garten of Bamba que deshabilita los datos y también tal vez vino con virus. Bueno, acá está mi papá. El Bamban 4 y el Garten of Bamban 1 me sirven porque cuando